¿Qué tal? Hoy te voy a enseñar a cómo poner en neutral una Dodge Caliber. En la foto mostramos está del lado del conductor. Procedemos a retirarla y aquí vamos a ver una palanquita que es esta palanca que está aquí, esta. Pero para eso tenemos que tener la llave puesta. Esta camioneta pues no trae batería ni nada. Abrimos switch, pisamos el freno, hasta con la mano podemos la empujamos hacia adelante, hacia el motor y procedemos a bajarla. Reversa, neutral. Y ahí queda en neutral. Y listo, ya nada más procedemos a poner otra vez la tapa en su lugar para que no se vaya a perder. Y ya la tenemos en neutral y ya la podemos mover. Y listo, sería todo.